Sidewalk cry and the candy tray with the things you say. Words won't last and you say 'em too fast and you've been misled by the things you said. Breath.